Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila kalian terkendala dengan debu dan masalah kotoran di rumah yang sulit dibersihkan ya, ini ada vacuum cleaner dari Hans River ya. Dalam paket pembeliannya itu kalian akan mendapatkan ini guys ya. Pertama itu alat pembersihnya vakumnya ya. Nah, ini untuk vakumnya dan ini untuk menyapu lantai ya, untuk membersihkan bagian bawah ya. Dan ini untuk tirai. Dan ada lagi ini untuk meja kursi sofa ya. Ini untuk alatnya tambahannya untuk memperpanjang untuk sudut-sudut yang sulit dijangkau untuk kita. Dan lagi ini untuk chargernya, Anda mendapatkan charger juga. Dan ini untuk membersihkan laptop juga bisa ya guys. Ini cara pembersihannya gitu ya. Ini filternya bisa dilepas pasang, mudah untuk membersihkannya. Tinggal kita melepaskan aja, setelah memakainya tinggal pasang aja, gampang kan guys ya. Pengoperasiannya juga tinggal pasang, langsung kita hidupkan lagi, kita ulangi ya. Untuk kalian biar tahu kekuatannya, tarikannya 20.000 PA, coba kalian lihat ya sedotannya. Wih, bus langsung bersih ya. Langsung diambil, dikirim bawah, jangan pakai lama ya.